Aíké bebostha dém nolu mobima mílo ngo udarém papamang, aín bí udarém papamang, koudém kapé iyenitei, ngo gomérém kam moketan bímsin érém moke bite émna ngo appíngém kumpali. Acha, kaima. Légama appíngé aila dungai, odokké ngosin ayo ladung. So, hello guys, nolu kolop alé koda kumrik sudung, Sodiya lokké Buruli bopé duné takam réngamém ngoluk, so Jorhat amo sokké nolum appíngém kumrik supong lékoda. Odokké guys, odokké video dém kapé bonai pamnam, so nolu thumbnail aru title kala, so ajjoko kinunge bopé. So émdaggom nolu ngo lubiye full details dém. So full details dém nolu appíngé tatnam légang, so nolu last of skip mapé video sém kabitoka. So odokké nolu YouTube, Facebook appíngé so tatla dungapé, blackmail igela, so bíkké nédé mane latungai, so dui mangko amilo gínamé idungai. So mane bí dui mang kila, so mane bí blackmail igela langgela bí mokito émna so nolu khobor ko tatpa rupé. So édém ngo siro, ngo original copy dém ngo pala tomang, so mane video sém. So ami kolok sorry, mane copy tak. To appíngé copy dakgom so aya bilang, appíngé kabilang, appíngé share bilang. So noluk légapé, Chitra Vlog YouTube channel lo disam. So noluk légapé, anu anu lutadém noluk kolopé lalenna tubiye. So odokké, so nolu video sém so anabukdém tatpolai je kapé kapé ikan kahini kídé ba kahini mane kapé kapé iman so bíkké details mane bíkké jonmo, édílokké okaji orok appídokké jonmo mane orok appídokké kapolai mane tatpolai. So appíngé dém kala dutok aru tatla dutok, odokké nolu video sém skip mapé kala dutok. Odokké super guys, video sém arombo laibo, odokké so buluk anabudém tatpolai. So odokké video sém arombo marapé Chitra Vlog YouTube channel sém seko sek subscribe mari, subscribe líktok logote duné bell icon dém all button dém press líkte. So supak video sém arombo bomna bai. Moken kodok aminé Rakesh Mili, abudok aminé Hornam Singh Mili, anédok amin Japani Mili, aru bík doludok amin Relgaon, district Jorhat poridak, PO Bormukuli pore. Odokké sé nolu kapa dupé sé konédok abudé, odokké bímíng first pé ngolu agom iktangko tatpoé, konédé, kaiya édílo ba amil gíkangkan? Ngogomodé September 16 tarik do amil gíkang. 16 tarik do, 16 tarik dokké to supak airupé lukap gímílo dui mang gídung, dui mang arado kapé kapé gotonang kídídé gotikan édém ajjoko lubite, odokké sé supak konédok anédé sin gílendung. Ngo okkomsin kinmangai, sekai sekai lubidak, gíkal kané kídí lubidak ai, omo bí kapidun émmílo aila dung émda. So, kinnam mote, konédok sitak ladies o tatdung. Nom ngo aimé lamai, nok anna bírok jit ko kila takam. Omodé aito, otyachar ida émna. Bila. Kono Anirban longor. Ngo omodé ngo konto moke pakto. Odokké ngolu agotpé agom ektangko sin tatto je ki konédém, aiman photo ém viral gela kodé langkam namdém doying kídídém ajjoko sin lubiteng. Ngok kinnam mote omé pori dung émna, omé ukum sokké gílen mommangai. Ngolu arík logído, omé ukum so lenggela. Odokké omé Lakhimpur kou émgela, bím solai ladung, mane mobile kokki kangkin sul duna lupo sul ladung. Ngosin malduna porin kokam so mobile dém sin lapak goma. Lakhimpur tokko lupo sudung émna maldung. Émdém ledit kinnam mote bí neun sokko. Émna bí anna bírém sin gídan gela ngo anna bírém somjaika ngolukké dole nolum nini le dole mokuma adam mitiro. Ngolum yotpa biyopé. Édé bigalok nolum ngo mitirom mogema. Nok aware missém lugela ngo omodém solai ladung. Odokké VDPM sin president secretary ngo guye panam bigela luka je sémpé alloko ngo mimoyobo. Nok awo sém luir bila. Émna ngo somjaika bulu. Odokké ngom édémpé somjaida émna jit kokki ngo omodém lato. Langgela nongko honibar dong omodém rokompé moke pakto. Acha, postmortem ito mane nolu? Postmortem ika, émgela buluk doctor mote dumangko lagiye pomdak. Report pap. Odokké ngolu kinma édíko lagiye so. Supak kodé, koyo tani ekkalu dagai je kodé kangkano polo sudak je konédém ba yungke sutak moke sutak émnam dém. Police akollo lusudung émdak, gemun sugela. Édémpé sikang émna lusudung émdak, odokké édíko saram lusudung ngo kinmang bar. Acha, kodokké dolung taniyé ba, koné érangé nolum konédé sikang émdak dokkom na phone na lubidagan émla gomna? Ngo tu kinnam mote ngoluk dolung sok taniyém phone duna, ngolum phone ma. Ngoluk dolu tanié lubidak, no modé Sigang émdak émdak no kinduné kinmané. Émdum, aríklo dungai ngo sinna kap gípíng kunna son kinsuma. Édémípé gídung, omapé siladung. Émna biswas mala ngo sub center awé gíbosugela, doctor ém kaboka. Doctor é lubidak idé okké sul simang, idé mokétak émna direct lubidak doctor. Odokké ko dokké okum érang tanié ba punna tani idé okké sul sikang émna lubidak ana? Okké sul sikang émna lubidak. Acha, alí do okolai bídak ané ma, rosilokké okai sin dungané le? Okkosin sin kama, angka alí do okkosin kapisin ma. Ngoluk kanam mote kapidak ané mélo, mokénampé idak ané, alí suicide sunampé idak ané ko? Ngoluk kanam mote népadé yaka yakal dung. Omé dokké okko sin sin kama. Édémpila ondho biswas la doctor gíboka. Acha, supak nolu, édé jitu niki, jongai nem paina supak na, odokké, édé kodém supak kapil tana mélo, oko action ko lapam na mélo dun. Supak kodo okol dun mane? Supak police é bím arrest émna taddu, odokké ngokké omapé sikang aibong, ngok édémpila Osom sok মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত ছাৰ bím যাতে ন্যায় দিব লাগে। Ngok omoké শান্তি। Omoké শান্তি পাব লাগে। Odokké baru, dolung ngoluké ané opé sin lamkubé nolu kadung aipé ané opé sin dung. Ané opé kídí dé okkom namé dan agom dém mélo supak? Kodém kapipé lagidan? Phasi bipé lagidak raijé. Odokké ngolu koné dok ané dém kangkano luposupé émna métakai émpigela koné dok ané dé kabla obostha ngai kama. Mélo yayoké ménam mote okkom namé dan. Ngok omarém prothom dok agomém ngo lubipé. Ngok omarém Lakhimpur tokkam gela bí Pegu kogom ge yasu gel kal dungai. Odokké ngok omarém ngolu irka. Aina Mili ko émna Facebook lo padung, ajin koné lubidak. Owa Facebook lo padak bike solainam ko dé Mili ko émna. Bík babuk kamapé ngo kangkan paun malusuka. Aina ngoluké Mili mitirém momang nolu kanna bodole. Silopé sin tatkímang oi nubo nolu, nolu kíríta modak gom ngoluké momang émna. Émna ngok omarém kangkano lu insul dudak dé, ako phone dé gangkang korok phone dé. Oka Runjun émda, Runjun bí mang bí ko émna. Nokolo kowan ko émtonamé ludak bí, ngo Lakhimpur ko émsudak. Noko jaran émtonamé Pegu ko émsudak. Osam luruné, isam luruné émtona osam lurung émda. Émmílo nok Aadhaar card, voter card dém ngom bi, nok address dém ngo kangkípé, odo nom osam isadém ngo kapé émna. Émtonam lura obul kamang ba obul kamang. Émdak do odokké ngo lurubona, nok poriyal lok, ego rokomé ngom Aadhaar card, voter card dém ngom WhatsApp la molíkté, odopang nom ngo osam na mopé nom Pegu ko émna, nom Mili émna ngo padung, ngoluké mitirém mokmada, ngo posom mada, ngok omadém, bík babuk kamang, odopé nom ngo ludung ngok omadém aipé madu mulam. Émtonam odokké bí ludak, ngo Pegu aru Pegu, nom odokké dik lusudak pisot no kapila kang ngo madip tadun émda. Émna mílo ngok omadém no palu rang mílo, no Aadhaar card, voter card dém malik bima mílo, alloké ekbar ko phone ém iyok émna. Émda omarké lula pala gunuk ganak pé taddanna, ehoptar pisot, no milbonga bík babala ngo Dergang gídungai, Dergang gídowém. Ngo waude ko waude lubidak. O baba gílat potoku, Lakhimpur ko ude gídung émda. Odokké émdowém, Lakhimpur ko mang ami Neul ko wa, aodém gíbogela, bojai gela, ngoluk poriyala, tolo Neul top gíka, somjai kapé, ko ude poisang kelis dungku irop gítok la gíduna ngoluk, anna budok kamang odapé émna. Ngolu mal Lakhimpur ko émna ngo to ondho biswas larung bík babém ngo lubi mabona, tolok ko émnam dém ngo mal duban. Jitu niki kaiké agom dém taiyé kumlo, kahini dém taiyé kumlo, bulukké jitu niki érarok, mutpa jonmogoto mane érarok, jitu niki kahini dém taiyé kumlo. So, aipé médír pernama. So, ngoluin aipé médír bidak odokké. Buluk jitu niki agom lurot kuri dé lubidak je bí édémpiné, aru bí édémpiné mane, aimané koné mangai, so, bím mane blackmail igela, so, latom na ngolu khobor dém pala dungai. So, édé bulu ayon agomé, so, odokké nolu agolopé kapotoka sémopé. Nasin nasin sé posol dubong odokké bongai. Narok amé koudé poisang kelil dong, aroké bík baba helmet ko kidam pam niro ngoluka. Somjai lai anna pam somjai po lai no ukum dokolo namna tattok. Édémpé ipama émna ngo butum ka ngok milbo tani. Émna aroké koudé léngkan bira ukum dédém na. Aroké buari subang kadang dukum suge lurang ngoluké dolela miliye mitir rung émda. Émna ngo komadém ngo sísa ngo poraila lotung. No mitirém moparakkom ngo omém ngo bigemang subang ngo omang. Omosém ngo second year final ém porikhang bipamna kangkanpé ngo poraila lotung aru silo gímomang no awadém no kangkanpé no luyir sutok émna. Émda omé aroké buluma re raila ngo katéra milbo aroké BDP party ém somjai kap gíka ngo miliye mitirém mogemang aru ngo komadém sísa ngo dung yat gela bu aipé moldung. Na aroké aru odok pisot gasum émé bík kahiniya. Na aroké odok pisot sin ako aima aiman potudém malan bí ngolu omasa sin potudém bí malik bitopé. Aipé ménama je ngolu mal kinman Lakhimpur ko émnaman moldun motong solai munsura kom aida émnam dém ngo sin asin asin tém moldun anin sukum na ngo kin. Potom malik bitopé aroké aima aima potom dénga modowam abudém ko waura lubitoku algi koloké gudoku. Émdawam aroké.